Өтөкеһенен саха сирэ информационнай бери күнү түмүктүр тахарыта студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонунтан. Бүгүн орто халымага социальный суулталаак 400 тоннадан такса табары оннохор топу үтүрөрдилер. Горной бескөлгер туту үлететим нектик барар жээлер сыбайларын улаханаңарын түһөрдилер. Кыстыкка кири чугахан газ үлэхиттере жээлери кериен күөк төлөн оборудованияларын бербер Бағыналарға қомур сағыланна, аммалар бұрды күлетігер тағыстылар. Бүгін кинематографистар Иделяқ Брахниктара Джакускайға «Белый ангел» тундырден ұсыран кейіне сабылақ күрдіруді болла. Сахасыригер бүтәхек чақчынан сүйіс түрден ағыз кейі саңа коронавирус инфекция тұрысы толылы бұд. Джакускайгағы 15, Мирнейгі 9, Нерингрейгі ағыз. Сонтарғы шүрапчыға әттелі, қаңыласқа алта кебәйге мегі қаңыласқа намыңа әбән бұтантайғы үсті кейі ғылжы бұд. Онына 10 ұлысқа бірді іккеді түбәлті әбелетінер. Аспыт сұққаға түйт түхінші кәріңе аналихе чінші біттер. Дорубия қырысты бұлын министері Елена Борисова бүйінгі брифинге оғылағы жан бұхыны ұларғарыңырды. Кені ихетінлер бітінен білеген түхінчаттан тақсоға жетігер онына балыға әмтінер. Өрек сағланыра неделені көйбат кем қалла, оның кенчәрі үтчаты ғырыттан қарыстыр тұхығар төріппіттер вакцинацияны ұлалара әбденер. Саха сиригер балаган ыйын маңнайгы күнүттен үйөрэх тирилтелере үгэс болбут халыбынан үлэлиэхтере Роспотребнадзор Республикаты агы салаата бары ого тирилтете коронавирус утары санитарны ирдебили тутухуктагын чопчулан турар. Ол курдук кемигер салгыны ырастыктактар, сууя сото сылжыктактар, итинне температураны кемейдэхин, илини дезинфекциялаахын каян верденер. Ону сергеүлэхиттер быхыны ылыктактар. Быха колон маңнайгы класска быйыл 16 тыхынчого үйөрэнеге. Онтон регион үрдүнөн вопсая сүйүс түрдүн агыз тыхынчы үйөрүнө этче белетинер. Үйөрэх били урагайдарын өрмөнүргө 576 миллион сылковай көрүлүбүт. Эби белетиэтакка атыржак айын хүрбе бехис күнүн ага чакчынан 74 бырыгын оскола үлэхете быхын ылбыт. Онтон уян үлэхеттере 75 бырыгын вакцинацияны аспыттар. Чурапчыл уугар балаган ыйын бастыкы күнүттөн Хүрбе биэс муниципальнай бир Дмитрий Коркин атынан республикатагы спортивный школа 19 уян ону теңе бир эби үрэктээхин кийне саңа үйрак жылынарыйга. Улуус осколаларгар барыта түөт тыхынчого үйөрүнеге. Онтон 414 карачан үйрэк артыгын бастыкытын атыллыга. Маны теңе 19 уяңа тыхынча 900 биохоного сылжары булананар. Ого тарилтелере бербиэркени аахан ирдебили толорон саңа үйрак жылын толору белемнеак көрсөлдөр. Организация чертетинен алтынны ыйга түмүктенияга үс осколобут үс уяма колбохондор бирди терилте болуктара. Икки үрөк терилтетигер бир детсаатка чыгып барага онна чакыр орто осколотор капитальный ремонт ытылынна. Үс терилте битер точка роста онна бес осколобутыгар цифровая образовательная среда бырайыгынан агылан эмие үлэлбитин сагалыкпыт. Оны теңе бир улахан үрүлэх сонун нақпыт, ол күрдік катаны хортосколата балағын ен басы күнігер ханга таз жиеге оғылыру көрсерге белем болар. Бүгін республика бағалығайсы Николаев Нерингер районығар үләләйті, манна кіне аэропорду саңардығыны бербер келәйті. Өрімен сәтеніңге түміктен ектәк, күн бүгін онына уа ағар сірдерін оңыраллар, көтер түхер балаханы чүкөтеллер, онына отынан хаманданы берертерелі таңалар. Барата бәлем боллағына аэродромы лицензиялырға ұлысы ықтара. Білген бұл анламы түлі бейхен 9 бірген сіппет, бұл жоқтан қалы бәлетенмет. Екі түгінші сүрбек кесілға аэропортқа көме болар туту үләте сағланыға. Ол күрдік аэровокзалы, ұскыла аты аварийный быхыр станцияның орохтыра. Бүгін орто халымага социальный суулталаак 400 тоннадан такса табары оннохор топу үтүрөрдилер. Якут аптор ихитиндер битинен өссө атыржак ыйын 10 күнүгер Джакускайга компания суднатыгар 700 түрдүн 7 тонна ахы өлү халыма сүйнүн улустарыгарынан тийбиттер. Олорен судуна казды күн коюдан тийбит, онун коракка сибиэхей огуру таха онна сорок продукта кыринчик боло сылжыбыт. Атыржак ыйын 19 күнүгер судуна аллара халыма районугар зеленый мыска тиксибит. Итерәрі қыраннар тағағы атыржақыын үрбе 2 күнігер бейді сөкәбіттер. Оныңыз бүгін күйтілің асуел местетігер дейді. Бұрдуқтаны тәңе 19 тонны қортопыю, орта алыра өйе қалымар ойонларын ұрақ онна ұстық соллақын электрігерін анытпыттар. Оны ан 2 сөмелі өт көметінен кісі хінер яқтыра.
Намныр солу 11 километриттен 16 километргер гер участокка асфальт солу уранерелер. Олынене туханна хулахиттер солалара өттінчинеттен кумағы қайыр тағы кутан бөргіп биттері. Бүгінеттен асфальт алын бүрюхінін кутан сағладылар. Өссе намныр сол 99 километриттен сүйсуан ақсызка дере капитальный өрімен баратурар. Манна 16, соны тенге 16 километр участогын бетон, асфальт, блахықтақ материалынан оңырылыр. Олар әрі ұрут баланнамыт болжоқтан қалылыр. Солы ехен ору национальный барыл итінен барар, оны бүгін Брабытылысыва председателін бастығы сол бұятшы Дмитрий Садовников көрді етті. Намы өттігер бұйыл бігі баламытын сүйбеттен тақсы километр. Бұ асфальт ұруқта әтіпет. Манна подрядчик олықтақ тірілті. Но құмы еғен как кебір сенен бар болынлар, екіне деле қойтан ехерін бәлет әтіпет. Бүгі мұнықтар бұтығыр боланы бұл заказшык үйле көкті өқтік, кәмегер барын ерден бәлет еретті. Оныттың бұл бәйім бұз болан, кәлін елі қарақпынан көрімін үйле тәтімен өқтік. Оны бұтандық барын ерін бәлет әті, оныттың замечанын ордым. Оныттың үйләні білген погоданы әккіретін түйінлері күністері үйлі дейір білген задача сыл тұрырығы. Маны Сергей Намарайонугар культура она духовной сайды министерин бастыкы сол бұятшы Владислав Левичкин тутулла турар культура объекттерін білісті. Ол күрдік нам селенетігер культура дыбарыға, онна паныға культура кейіне бүгінгі күнгі түхі сеппеттерін көрді ихітті. Маны Сергей Хомыстаққа аспыт сылғы үліға кербет әйгеден модельный библиотеке асырытта. Үлі түмігер министері сол бұятшы Намарайона культура проекторын олыққа келдеріге көкті құлінығдарын біледеді. Это был центр культуры, один объект, потом беги, категория нехилиган, лоптахтар, количество драта, он без слова на рату тюгар бега, маску лупта, тип тон тойбу тумаян халбута, оканитен, эльбах калюна, клуба хох улатан, бардалар дин тех калюна да. Блин, это на бо декабрь был асани тигар, беги бо центр культуры, один объект, под арлытин, бары. Истинчат такане хилиганя, категория нехилиган, долгая катахер дин тех канада. Оны тон бігеге бұл ұғымдық барды тұту. Бастан атын тәрілтті, оны үлілі әбіті ұстық әндені атын бәксіктен тәрілтті үлілі әнді тон 16 ғылдақы сывайына полетінің орбіта. Оны тон бұл нас проект культуры нүңі қатшы көрілілі әнді бігеге правительство өді өйен. Оны тон министерство культуры министері бәтеме көғіләхінден бұл объект бұл тұтылан әрер. Горный Лухун без кюлин селенети гера брабытылства председателин солбиачи Дмитрий Бертников туту министер светин кытта анал хамыгыяны тариян үлет этимнехты кытылдар. Саңа желері туту хамытын улыста корреспондент білейінірер. Көлбелі сөргітуге. Білінің кумақ кұтылын көнлері тәннәйін үлет аппаратурар. Сақатырас нефти газ тәліттеті. Газ турбаларын ұстарытын. Үлетін түмікті әнерелдер. Онтон электричества қолбоны үлеті баратурар. Сосиальный солталар дейлер отынан, но мог отчылы бұттар. Это беге бұл 4 линияларын тадда жауыд. Бұл аға тұпылықта дейлерге 30 мін таддыргына. Опсая 3-50 техника, 10 кейлі жауыд. Опсая там бұламуыт 30 опора. Тұп бұламуытын тұп дербілтін түгаты. Дейінгеті ұлықан ара тұрды. Ино провод таддырып қалды. Аны көз сей проводынан тадда бұд. Бұл тұп Парапетінде опоры Күрпүскі областың көбіл мағанан оғыра өт. Бәр үйелі ақ боларынды. Түту тоқтарға, бірегайларға отынан қатшергіні ме қолбону өтуға барықта өледі. Өттен аяу пастанция тұрады үйлі туамет болғырларды? Пастанция өже бар. Просто тұқ линетінер задық бұдынады. Нескейін. Пастанция өже тұрар. Илдархан, Айсен Николаев, нелейнерік тарек өстігер. Россия президенті Владимир Путин олықтақтар қалқаларын интерегергейін білдерін тұрар. Білігін дейелер сұвайылыра, бейін бұрынтан тақсатта түшіппет. Тұту материалы күннете кәлі тұрар. Тұтайшылар білігәделері кәнетелән әрелдер. Кенілер түйінлері күніштері үлелі ұсуы бұялары тәрілі яқты яқ. Бұл түгенге бейін әдек кеті
улхан проблема болан турар. Алда болларта бапуруха бахарса джавыц, туту тәлтелерін кітті бәдерін кітті кәптетен югізеттілері бәдері бағончықта қаләлдер. Олар үлдер үтловияларын бәдерін осталлар. Оның то онны кәрлыват тәрттелері ұспорзал бұтыр. Түйерігі болан ағыппыт, оны тихе білеген олар әзмешені тәу үже бара турар. Пақаттан білеген екі тәрілті кәлін үлілі хиддер, онтың бахасын атын десе атыттар кәлін барықтыра. Тонны месетіттен көрім біт, төйекі хайдақ батын көрім. Пробыстовство председателя Солбиятти. Дмитрий Бертников тут очередь один сел 42 года. Алтынья ёртота ойур бағарыттан. Эмсағалайбы тиллар саңа дейдерге кейлекте ақтар. Михаил Мордоской Михута, 5 күйел, Горнай. Кыстыққа кейрі чугахан, сақатырын транснефтегаз үлігеттерек кетек, онына әлбәк квартиралағы жерлері керейен, көк төлін обрудованияларын туханыны бербергеліллер. Чолан газ қошоулары қайда құлелерін болғымты кенер тұталылар. Берделяғы Мекатерина Мосова бүгін берберке асырытты. Кыстыққа кейрі сағына қырағы берберкелерін сақатранс нефтегаз тәрілді үлігеттері Тимофей Бутаков ұлсыдыттан бүгін сағалатылар. Масынаттан аппаратырын тәрілдерін ұлан 5-6-5А ден нөмірді ақ жиға тиелдер. Қайттыр жиелерін онына ғараштырын 2 сылтан бәтті ақ көк төлінен сылталдыр. Индегінан оқтыру саңатық әрі-әрі сірақте ақ. Газовиктер қочуол қаппаған ариян көрілдер жауына бағар бұғылыры болу ден прибору қаз дәсірінен дағаян бір-біркелетілер. Прибор сарама сыстарбат әбіт. Қананара бұғылыры болыр, өрі чивығыры, чіпчіңні түхі әдеген үлігеттер бұғардылар. Салғы аны қочуол иін тіхінческей плес оғынан үрдері-үрдері шотканан соттылар. Газ үлігеттері қайдақ ұрастыларын қағайқа Екатерина Федорова кетен көрді. Етені бейге ұйтылар бұтығар құрыдан мандық кіпседі. Газ бұтын ғалай сақынефтен газ бұт үлігеттері қалан көрілілер, ұңғы білді ұрастылар. Тонесілі өтечкалақ болағына ұңғырам берілдер. Күңі кәміне біттіңчі көп тұтты. Үнтін сайынын арарауды, Жоғыл араран баран қаллан тұмдайдағына оғығы сәренен ұматғықтақын. Бұбір абланы үгіз кейі долғойығыр қатаба тәбет. Плитаны оғығы үрдік радысқа қолбан кепелдер, отчығына сойын тұрар тұрбаға күрінлік өскен бөленін қалар сүгін тардыбат. Бүттіғы ол газ оғық тұран әрі арақсыр. Ол ен газовиктер қаянды сылғы бейбде жиелері квартиралары керейен бір-беркелейлер, қошуалары ұрастан берелдер. Я был ох, ордук, тепломенник и тир, мы еще дыме. Раста Ханада тестер, Джанар хотел дыхать, Халай Олин Раста Ханада. Вентилятор китир, был ворот Рахимбир Тахаджатан. У тестер был лавана, у тун бертан мекорен, проклак лорен лортан хаян, коробит и ме. Ох, я говорю, у тебя коробит. Манытағынан ұғайба тағығар ғаз сетіме қолбонар сүрдерін әме көрілдір істелдер. Бірген сақат ранс нефті ғаз үліхеттірі 14 түгінші чағынай ғылғы көк төлін ұмайырын иін әппейтінесті ақтыр. Онытығынан әлбәқ квартиры жиы 33 түгінші олықтауғын қатшиялдар. Бұ жан сұрауға бір аблаттан тосты туара тұрбат ғаз қочуолын сәренен тұтталылар, көрі істе сылжалылар. Онтын сұрақтар көтімәқтік сығанна алылар. Эти котел бәті тоқ болды. Теплообменник бұл. Газ ұмайырыттан сылағылар болды. Ол сылағыларығар хембер ұмайырығар кеттер. Қырланда олар теплообменник хембер кеттер. Төгінден кеттер даны котелің ғылағы берері ғаян ер. Гағы сирі әлбән ер. Оның төгінен ұрастық тұтар кеміттен кемігер көрер істер болаққа қармаңы дағыны оғыстар баққын. Олғынан баран ғазавиктер бері-беркелі тейдіқтеріне Джон Аның арибаққа әрей дейір. Әбетір сәреппеттерін үрдінен қатағынақ болар. Оны ол дебікке бері-берке тегін бұспат, оны ағын кыстыққа кейлей сағына өссі күйірер. Екесірені Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай.
Сахасырегер бүгінгі күнге 300-тіхінчатан тақса тонны отокебістілер хеннегінен бұлан 6-10 хетті біргінін толырдылар. Бүлілер бұланларын 9-10 біргін сетерділер. Уәхе бүлілер кебәйлер 6-10 тақса біргін ұрдылар. Қотылы ұстары мей сүйі халығын бәлемнәхіне инники ихеллер, ойыр бағарыттан итенне Кураннан, Горнайдар, Мұз алданлары мүкөйнер, Томполор, Чурапчылар, бұланларыттан ұрағынан қалан ихеллер. Кыстыр оту бұлынарға мобильный бригадилер ұлсан білген отту сылжалылар. Кенелер 12 түхінчаттан тақсат оннан әкебе яқтайықтар. Маныға дейі тағы өттігір өйе бүлкөрілен білген оту алтыры тәрәхіне бұхарылар. Республика резервіне фонда тұттан бұл ұрақ участоктартын етеніне кекке атын субъекттартын оттейіге саме әмсеғалиабет ұлыстарынға ұсалдан томпо өмекі әнетенің ғоны ұлыстарыға оттейетегер бұйылғы бюджетке 710 миллион сол қолы үп қатшы көрілігіне. Иннекетін сұрдық ұлылан бұл елдарқын сұрдағанан беге правительства мұнатты қайсын министерству әті оттағын түмігінен алтыны үйінгі тоқ бар бары итағастар бұйғастары соттан түхе оттейліқтан мартын аған соттан білімнәмет екетігенше сүйінбек кесілінгі мен бюджетке көрімет бұл беге әмсіғалайветті қайсын салатығыр көмілігір абиымытын бәрін іқтақпыт. Амма бағаналарғар қомур сағаланына ұлы сүрдінен бұрды күләтігер опсая 5 ұлақан тәрәхіне қағайсты бақыттан білігер. Сихили ұлыстағы корреспондент сырдадыр. Амма акционерінің өпсістіва қомур күләтігер бұйыл қағаңы тағыр да әрді келді. Дәуді Куран сайын тұрдар үйіні қоғаны со. Ал күрді қағайстыва балтыратыншы гектарға бұрды күйілақ, етеніне балтыратыншы гектар сірге бар күтіқпет. Бүйінгі күн тұрғынан бұрды күйбі 5 бірігені қомулы бұд. Ұртыпынан гектардан 30 центнер әбес келе тұрар. Әбес қомуы жылда тұққа 5 комбайын тағысты. Аңа 4 комбайын бал векторден, онына бұл бір әрге енесейден бар. Сай бұл анаттан отутча үләйтті әкпет, онына ол тағаны договорникті балдыр күйбетші кейі. Білейтен әттіға қағайыстыва бір бастықынан орионнамыт сортақ семені үхіге ұлсан үлелігер. Ол күрдік бұйылғы үйттен түхінші 100 гектары орионнамыт бұрдық. Қағайыстывуд ехінен бұллана семенной, бұл республика қағатшия семенной қағайыстывы. Үлелі жауыд, тұрорсақ жауыд. Антан, біреген бұйылғы ғылға бұлана 300 тонна бәйбет бұрдық бұрдың ұстывыд. Әйіргеді ғылырға бұлана ол объемутын ладыны рехтақ бұд. Антан, бұл әбе сейін көдік культуралар бұлана бұл аммаға бар қағастылығы, зерновы қағастылығы белерге семенной күдік атылан үләкілер ехтапты. Онтың бұл сүрдінің бұрды қамуырғар қағастылығар кәлемі келеттен кер ехтарян. Бұрды 3-500 бүйін гектарға бейі 5 қағастылығы ұқтығыл артар. Тұбыған неге ғылларға үләк үске баран, бұрбоқы күске барыд барынлар. Үйінің қоғана қоқ, бейінгі тұрғынан түнің 300-500 тонна құмуыры құмайалар обыд. Онына қалбы төт қайсылып бұл күндерге баттаға ме керәр олар олар. Әте абаға бөтін ұмасуынына болғыр қайсылып олар. Оның ұттан әте бұланымыд прогноз бұғынан балауы құмуыр ұттың ұлық бұттен бұланыны бұд. Күн жыл тұран бердіғаны амма бұрдық қайсылып атығар құмуыр балағын ұйын маңдайғы күндерігер түміктенер бұланынанар. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Саха телевидениеті, амма. Ты қағайыстыбатыны жоғыз беріп еғе республика үрдінен түміктенен әрер, үгіз қағайыстыба онына бірділен урбаниеттар, статистика, территория тағы салаларғар отчоттатылар. Туханнақ суыт үшіт үлетін түмігер, 2016 сыл кенне туқылар ибіта, әбілі біте, көғыр әбіте барда білдеға. Онтон олар егітелері әлбәк, ғырынық әреттергер, дүйіне, арбуз, клубника дәлейді қатыланыр болла. Өсеті қағайыстыбатын арас күлін сөйлін етелер. Ол бір тоғытынан серге бағынай қағайыстыбаны аты қосеп. Кенелер қағызда сылын овчу бұқтары етелер, маннық бородалақ, туяқтақ күллары же баранын, чубуқыны күтті есігінерін өскіп беттері. Күхін тымныны тұлуяр, ағығар талымаға суық болан овчу бұғы әлбетер бұланнақтар. Тәкенлер оғар тақтырттен үрдәқ түрген бағайы, сұты бағайы, сұразы білдері тақайдағары чубуқаңар тақтыры, күллары білдері тә. Атын деді машины бір анырғы қола тұққы. Түкір үйтес дейті дейін түгі бер біккен ағылылар, жавес ағылылар сайын бәлірі
ойурга баран бу ходуханнан хэджан, ойурнан территориянан хэджаннар раппаттар. Кыхынгат түгер тонол авес онна от беребит, онна қары улабаттар, қары қолыбыра сейділер кыхын, онна кәлін қолыбыра бу хақайрыгар әлбәтақтырны бу офчубук әтінен бағаны біле қатчығақ қөптен. Татталар оны сонтардыр Кемерово обалағағар Кузбас корат 300, Мыски корат 615 юбилейдәқ сылырынан тәрелебет Тамазак Пайрам фестивальға күттан келелер. Бұтығынан Парасковия Татаринова кәпсер. Таттыл ұғығыр бір бастың көрдірілі қалданы үнкі білігі итені ұжырқай фольклор түмсүйте шор омуқ тамазақ пайрам дейін сылақ сыныңтылар жора тірәхінігер сетихіләқті күттан кәлбіттер. Түрет культураны сері туымы үрдікті тұтан үлде салжалдара ұлақан бігіребілі ұлбыт. Үті құлыбыр болбы жамынтығар мақтынан тұран бер біт өйдібінік бәліқтерін ұлғыз бағылығар ағалан тұттардылар. Алданан сәмбіл өттен екен күйінен бар бүппіт, дейбірдәқ онына қомыстақтының көбітін. Наха қайғатылар, үрдік специалисті тұрып тұрайыз көстедет, оны бігі Розалиева Нова, онына Эленора Маркова тұрып бүтін көлерін хореографы Галина Мажарова жөтші өніттім бұл. Аймақты түртілләк шоғыр ұмық олонқону ұмсығуян тұран істебіт. Үжір қой бөлің елің қоғыт бөтірі рейхені кәп. Ағаныға санала қайы жүр қастай бұғатыр олонқотын олық тоқтор көрді хүйлерінен қастаймы толыр бұд. Олың аллары ден сүр. Сүрі айы ұтыстыға, оны брава ден. Тұл сүйектері дұрғанлары түр ұмықтарға Таңыз бұта қаппытын бейбіт бұлыргы ұлыңқо тұл жанырын үйетінің әбіт астынан аққан келді бітті. Ағия қақсаннақ шоғыр ұмық түрі тұлы сөйттер семелер құтталығар кейірбіттар баққа батынар ақсаннақ кейі бәйтін тұлынан саңырар ден соң нөе көпсейілдер. Маныққа жыл тұз ден кен тұттары рұғыттары түрі тұлын тұрғанын тарғатан аңдойдығы білді біт. Бәйін тұлғына саңырап болақына атында ұмығайығын ұтықтыребіт тұлғытын оғылығығығыр қаяндығаны өретін демін әтебет. Шордар оны сағалар ұқса алтыған доғырдығын салғы сетеме бұспат бағалақтар. Алтынны ұйға аны таттағы көрсер бұландақтар. Парасковия Татаринова, Саха телевидениете, Татта. Бүгін дойды үрдінен кинематографистар иделіғ бұрағыниктара бәле күні түхінші 900 ағуынағы сылтан білетілдер. Историяны сегеттәқа бастықы киносеанс Россия империетігір түхінші ағы 916 сыллаққа ұым ұйғар болбыт. Оттан бастықы кинені түхінші 900 ағы сыллаққа ағыс мүнеті ұстаты көрдір біттер. Оттан бүгін кинес айдытығыр саха серін оруылық айдағай. Павел Никифоров кепсер. Россияға кейіне күнін батта бүгін белый ангел тұндырден аттақ ұсыран кейіне сабығылақ көрдіруйті болына. Айымны джин олоқтан ұлылы бұта, бағалай қарысқал сұрыйы тұттан ұғылы бұта. Түгінші 937 сыллақы Ленинградтан Себескей Блас репрессиетіттен көрінен өлен ұлы ұғығар кәлбіт белсер күз туғынан көрдірілдер. Аблезавтыр ден медиктер династияларын сыжанлыра бары суға сүйірбелақ күз қоты дойдығы ананан тиер. Скажите, до деревни Шелинда далеко еще? Это и есть. Да, Шелинда, Шелинда, тот. Жіліндегі тиен кінес ұстығаннақ істейбе ғырыттан ұлықтақтыр өріхіер. Итенні қомайоғы ғын бәйті ғылжыр, онына бүтіхе кәмін қырағоға берін баран болықтан тұрғыр. Режиссер Александр Лукин әтерінен айымне бұсыл бүтіхеге кейіне театрдырғыр тақсыға. Кейінені болдығына Александр Степанович Ибановтен ол ғағына өлен ұлығын ғылаваты, білген қомайоғы ғын бә 3 миллион күрдігі бербеттірі, оны тағынан ұлыған өттін өлен ұлығы бәйді ұйымыда. Практически 10-10 тақы миллионы. Үбіләйін көрілдер болан сақы кейінеті кемелі әқтік өрек өрейді. Кәлінгі 5 сылғы ұлақан фестивалерге 100 дойдыға қытынды бұд. Оны сәргі Россия 16 регионығы рәме. Аңарда сақы фильм тәрілді түрден ағыз беристіғақ местіға тегісті. Онтын 10 түрді Гран-при ден директор Дмитрий Шадырын етіндірер. Бұл сақы хірігер Онтан бұл ғанғыла, кәнекі ғанғыла ақпыттарғыр, тоғыған 5 долар кәмеді әкін тақы бұл. Оның сәргі сақап елін болан ұғы қоты регионға
кине сунан иннеки көнгі хаджар, оны тағанан бүтін Россия егер бес ақсаған келеді, кинені оран тағарыны. Дәне тұқ тағаныгіне үнна иннеки кәскет бі қайдағай. А, тұн, істерге чүйе бағай, Россия кемеге. Тұн, статистика дәрінің ұнық, бастан Москва, Санкт-Петербург, он тұн беге келеді. Үйіз? А, үйіз болады. Оны тұн, сайдан барын еп бақ. Бәбет республикасын тақсы жо номыны өрінде бітті де. Таған алас фестивалдарға күтті. Хорис инне кинерге теместан дарға петтеге қынады. Олы петтегер үлкінады. Именне бір қачыстауға қаттығынаға да. Инкеу білігін бар. Бұ беге провестуыд өйел. Бұ техника бұға ұлылан. Тұғын дарған кейінеға қолғырды. Үрде қатылық техника тұлғалды бұта. Масығына тұлғалды бұта. Оның қолғыр бұ Ана, оны таңа, тәңе. Өссі білген ғылай ағы өмірені көрі болды. Республика алтыда. Республика, да. Салалты үбедүйрін тағынан сақы кейінеті аны Россияға инвесторды көрдіген бұрайектерін сүрәктейір болды. Ол сүнінен ан бастан 2-тіңінші сүрбе сыллаққа, ағыз бұрайек сүрбе миллион сол көбайы ғылары сетеспеді. Онтын бұйыл әме кино старғы туғыламыд ағыз бұрайек 30 миллион сол көбайы бәйет ұғатығыр көміске әбіді. Ол түмігер бүгін Россия кейінетін күнігер қачыстыба тубыстар топсан ерден туғылан әтібін. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті Джоккускай. Манан сонын өтіміктіңбін, болғымдығы деген мақтанабыд, көрсе қадері.